Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ ентешсем, хаклӑ чӑвашсем. Пирӗн паян черетлӗ хӑна, тӗплӗ калаҫӑвӑн хӑни Геннадий Ильич Тафаев. Геннадий Ильич. Тав сире. Геннадий Ильича пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ ӑна, пӗтӗм республикипех, республика тулашӗнче те. Вӑл истори наукисен докторӗ, профессор, Атӑлҫи Пӑлхар фонд директорӗ тата ҫавӑн ятлах культурӑпа наука центрӗн директорӗ. Ҫав пек турӑмӑр. Геннадий Ильич, эсир чӑнах та пысӑк ӗҫ пурнӑҫласа пыратӑр, эп пӗлнӗ тӑрӑх. Вот наука ҫинче кӑна мар, паллах, наука ҫинче сирӗн питӗ ӗҫ нумай, сирӗн ӗҫ вышкайсӑр пысӑк ӗҫ. Ҫавӑн пекех вот ҫак кунсенче, ҫак шӑматкун эсир тухса каятӑр черетлӗ хут пирӗн несӗлсен, тӑвансен килне, ҫуралнӑ тӑрӑха, вӑл Атӑлҫи Пӑлхара. Тӗрӗс. Атӑлҫи Пӑлхар фончӗ тунӑ. Ӗнтӗ эпир Атӑлҫи Пӑлхар историпе культура фончӗ тетпӗр. Ун чухне пулнӑччӗ хисеплӗ, халь вӑл шутланать ӗнтӗ Василий Дмитриевич вилнӗ хыҫҫӑн, ӗнтӗ малтан эпир октябрӗнче пӗлтӗр 212-мӗш ҫулта конференци турӑмӑр. Вара унта Василий Дмитриевич вилес умӗн хӑй те каларӗ, тепӗр виҫ нумай юлмарӗ мана, чирлеп теп терӗ. Директор вырне мана эпир ӗнтӗ мӗн турӑмӑр, алтӑратса 47 ҫынччӗ. Ҫавсем вара каларӑмӑр хисеплӗ директорне тума. Вара мана директор турӗҫ ҫавӑн пек. Ӗнтӗ вунӑ ҫул иртсе карӗ, халь 11-мӗш ҫул фончӗ. Мӗн тӑватпӑр эпир? Тӗллевӗ мӗнле ҫав фонд? Тӗллевӗ пирӗн, тӗрӗссипе каласан, ҫав Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршыв историне, культурине, чӗлхене, мӗншӗн тесен, тӗрӗссипе каласан, чӑваш чӗлхи пӑлхар чӗлхи. Ӗлӗкех пулнӑ. Импери Аттила чухне те. Тавлашу та пулма кирлӗ мар. Ҫук, ҫук, кун пек ҫук. Халӑхӗ те пӗлет, чӑваш халӑхӗ те пӗлет. Ну, халь пӑтранчӑкланса карӗҫ. Тутарсем пирӗн чӗлхене, мӗнле калас, сиктерчӗҫ. Калаҫҫӗ Атӑлҫи Пӑлхар халӑхӗ калаҫнӑ тутар чӗлхипе, кыпчак чӗлхипе теҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, вот тӗрӗс мар. Вот вара тата эпир иккӗмӗш пайӗнче конференципе тӑватпӑр. Конференци, научная конференци тетпӗр ӗнтӗ. Нумай пӗр 20 ытла турӑмӑр. Кайран тата эпир вот эсир каларӑр Атӑлҫи Пӑлхара искайпӑр студентсене. Унта студентсем ҫех мар, школьниксем каяҫҫӗ, школьниксем, учительсем каяҫҫӗ. Эпир депутат та каять, депутат госсовета тепӗр-ҫке хӑш чухне депутатсене вӑрҫатпӑр ӗнтӗ, вӗсен патриотизм ҫук тесе. Ҫав ҫул тухакан ҫынсем мӗн илеҫ вӗсем ҫавӑнта, ҫавӑнта кайса? Ӗнтӗ эпир хамӑр укҫапа тӗрӗссипе каласан, патшалӑх нихҫан та паман, и 13-мӗш каяппӑр ӗнтӗ, 13-мӗш ҫул, хут ӗнтӗ каяппӑр. Газельсемпе малтан кайса, пиллӗк газельпа кайса, 80 ытла ачасене искайса. Халь ӗнтӗ кӑштах ҫав кризис пирки сахалтарах студентсем укҫа енчен хӗсенчӗ. Чӑваш та хӗсенчӗ, хӑвӑр та пӗлетӗр, халӑхӗ те пӗлет. Вара студентсем ӗнтӗ халь пӗр газельпа каппӑр. Газель мар терсе Мерседессемпе, ик Мерседессемпе каппӑр. Пӗрре те хӑш чухне, пӗлтӗр пӗррепе карамӑр, кӑҫал иккӗпе каясшӑн. Вот ҫавӑн пек. А мӗншӗн каяҫҫӗ? Халӑх студентсем те, учительсем те, и мӗн школьниксем те пӗр школсенчен, районсенчен те, Яльчикран, Шумерлеран, Шумерлеран. Паллах ӗнтӗ, пирӗн истори илӗртет. Ҫавӑ. Истори вӑрттӑнлӑхӗ. Ҫавӑ. Тӗрӗссипе каласан, ну, 90% ачасем, ваттисем ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ. Эсир те пӗлетӗр, писательсем, поэтсем пӗлеҫҫӗ, вӗсене калас ҫук, пӗлмеҫҫӗ тесе историне, чӑваш историне. А ачасем сахалтарах пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вот туртӑнатпӑр, конференцисем те тӑватпӑр, экскурсисем те тӑватпӑр. Тата эпир халь нумай пулмасть ӗнтӗ ҫиччӗмӗш январьте, ой, январь деп тӗрӗс мар калаҫам, майра, ҫиччӗмӗш майра собрание турӑмӑр ӗнтӗ праздник умӗн. Вара ҫакӑн пек центр турӑмӑр. Авалхи Пӑлхар цивилизаци тӗпчекен центр. Вара ят патӑмӑр ӗнтӗ Василий Дмитриевич ячӗпе. Питӗ лайӑх. Дмитриев пӗлетӗп. Ӑна вӑл тивӗҫлӗ ҫын. Тивӗҫлӗ. Ун пекки урӑх ҫук та тӗрӗссипе каласан. Вӑл Атӑлҫи Пӑлхара чи нумай тӗпчекен пирӗн ученӑйсенчен пӗри вӗт. Пӗри. Урӑх ҫук. Шӑпах вӑл пуҫласа янӑ ҫав шкула хӑйне Тӗрӗссипе эсӗр ҫав шкула эсӗр халь малта эсӗр тытса пыратӑр. Тытса пырасшӑн. Вот тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ халӑх пӗлмелле Иван Николаевич Смирнов пулса, о ҫармӑс, о ҫурринде ҫармӑс, ҫурри вырӑс профессорӗ пулса, император университечӗ Хусанра вот то пулнӑ. О вара цивилизаципе, пӑлхар цивилизаципе ӗҫлеме пуҫланӑ. Вара эпир вот тутӑр ҫав еннелле карӑмӑр. Кӗнекесем те ҫыраппӑр. Кӗнекесем мӗншӗн тесен, эпир ҫырмасан, тӗрӗссипе каласан, тутарсем, ну, мӗн, кашни халӑх пӗлет. Пуҫарӑва хӑйнелле туртса илеҫҫӗ. Туртса илнӗ уже тӗрӗссипе каласан. Илнӗ. Халь вӗсем вӗҫ кӗнекесенче, передачӑсенче вӗҫ ҫыраҫҫӗ. Тутарсем пӑлхарсем тесе. А чӑвашсене ӗнтӗ вырӑн хӑварчӗҫ. Гун теҫҫӗ, сувар теҫҫӗ, кайран финны теҫҫӗ, такам теҫҫӗ, хунну та теҫҫӗ. Ҫав еннелле пире, ну, мӗнле калас, туртаҫҫӗ. Пирӗн ведь-ха Атӑлҫи Пӑлхар вот ҫак карта ҫине сирӗн алайӗнче карта пур. Карта пур. Вӑл Ик карта та илчӗм. Ик карта та. Хӑш-пӗрисем пирӗн кам эп ҫавӑн пек шутлап. Кашни школьниксем ӗнтӗ шкула вӗренекенсем, учительсем вӗсен пирӗн пӗр 500 ытла школсем вӗт Чӑваш ҫинче ҫавӑн пекех Чӑваш ҫӗршывӗнче. Вот кашни школсем, кашни учительсем тӗрӗссипе каласан директор школӗсен хуҫисем ӗнтӗ искаймалла ҫакӑнта. Ак ҫакӑнта вӑл Пӑлхар. О, Спас районӗ теҫҫӗ. Кунта вырӑсла ӗнтӗ Спасский район. Спас районӗ Тутарстан тетпӗр, Татарстан. Ак кунта о Хусанран пӗр 110 ҫухрӑм. 110 ҫухрӑм. Вара эпир Хусанран каяппӑр 147 и тепӗр 100, ну, ытларах та пуль, 300 ҫухрӑм патне. Пӑлхарта курмалли. Ой, курмалли питӗ нумай, питӗ нумай. Эпир кашни кӗнекере тӗрӗссипе каласан, кунта эпир Китай мӗннисене лартрӑмӑр. Орнаменчӗ те чӑвашӑн. Ку ӗлӗкхи авалхи пӑлхар орнаменчӗ. Вот тутарсем халь лартаймаҫҫӗ. Вот кӑтартӑр ҫак кӗнекене. Аккосем тутарсем кӑларчӗҫ. А орнаменчӗ ҫук-ка. Пирӗн пӑлхар орнаменчӗ ҫех. Вот ӑсӑм кӑлараҫҫӗ. Эпир те тапалашаппӑр. Ак кунта ак, халь ак ку енчен кӑтартап. Ак ку пӑлхарӑн, ҫакка пӑлхарӑн. Вот. А кунта эпир те кӑлараппӑр пӑлхарӑн. Черная палата, хура палата теҫҫӗ. Ҫакӑнта, ҫак пӳлӗмре ӗнтӗ ҫунтарнӑ чухне хан пулнӑ, хӗрачисем пулнӑ. Пирӗн чӑваш мӗннисенче юлнӑ эпос теппӗр, эпос. Вот эпос ӗнтӗ ҫанта юлнӑ, халапсенче юлнӑ ҫавсенчен юлнӑ ик хӗрача ӗнтӗ, о ачисен, хан ачисем торра ҫӗклесе пуҫа калаҫҫӗ. Пире ан ҫунтарса ячӗр, ан мӑшкӑлатӑр тесе мӗн кайӑка и кайӑк пулса вӗҫсе кайнӑ. Геннадий Ильич, ҫакӑн пек пӑлхар юнне мӗнле упраса хӑвармалла хамӑрта? Ҫавӑнта пӑлхара ҫӳрени кӑна мар вӗт-ха. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн нумайрах эп шутлап программа пулмалла. Хамӑн вӗрентӳ программи вӗрентӳ программинче кӳртмелле вот школьниксем, учительсем кашни ҫул, кашни ҫул ҫав программӑра ҫырнӑ пулмалла, каймалла Пӑлхара. Вот Пӑлхар ҫех мар, Пӑлхар, Сӑвар, Пӳлер. О, ӗлӗкхи авалхи пирӗн хуласем, хӑш-пӗрисем ӗнтӗ калаҫҫӗ, Шупашкар пулта, пурта, кунта ӗнтӗ ҫакӑнтах пурӑннӑ эпир. Тӗрӗссипе каласа мар. Ойӗнче вӗҫ ҫав ҫӗрӗ пирӗн чӑваш, пӑлхар чӑвашӑн ҫӗрӗ пулнӑ. Тапӑннӑ чухне, тутарсем тапӑннӑ чухне, койне пире ӗнтӗ кунта вӑрмансем, 90% ӗнтӗ вӑрмансем пулнӑ, ҫырмасем пулнӑ. Вот ҫакӑнта эпир упранса юлнӑ. А ҫӗрӗ ҫавӑ пирӗнех. Эсир ертсе пыракан фонд ӗҫ-хӗлне эсир малашлӑхра мӗнле куратӑр? Эп ӗнтӗ шутлап, пӗрремӗш ӗнтӗ халӑха телевиденипе, радиопа, эпир радиопа чӑваш мӗн пирӗн радио пур, наци радиопе, унта вот историпе калаҫатпӑр, культурипе, чӑваш чӗлхи пирки, археологи пирки калаҫатпӑр, Иван Яковлевич пирки, Василий Дмитриевич пирки калаҫатпӑр. Вот ку пӗрремӗш тесе шутлап. Иккӗмӗшӗнче вот тутарсене пӑхсан, тӗрӗссипе каласан, вӑтанмалла мар, ӑсем вот питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Радио та вӑйлӑ ӗҫлет, телевидени хӑйсен. Вот, Куринчерен. Куринчерен ӗҫлет. Вӗҫ пӑлхар пирки калаҫаҫҫӗ, тутар цивилизаципе калаҫаҫҫӗ, вӗҫ ӑнлантараҫҫӗ. Шел те эпир кунӗпе ҫителӗксӗртерех паянлӑхӗ Ҫавӑн пекрех тӗрӗсси вот. Тепӗр япала тесе шутлап, кӗнекесем кӑлармалла. Программе школ программи тесе шутлап, кӗнекесем кӑлармалла. Хушма уроксем те. Уроксенче. Факультатив шайӗпе. Кӑтартӑр, нумай пулмасть кӑлартӑмӑр ачасем валли. Ку тӑваттӑмӗш класс валли ҫакӑн пек. Тӑваттӑмӗш класс. Кунта картӑпа ку Алтай пуҫламӑш, а ку Игнатьева парнелерӗм эп. Вот Игнатьев Михаил Васильевич пирӗн главана парнелерӗм. Ялав, ку символы теппӗр. Игнатьев тоже символу, власть символӗ. Вот карта, вот ҫакӑн пек хитре кӑлараппӑр. Халь ӗлӗкхи пек мар, а ку виҫҫӗмӗш класс валли, виҫҫӗмӗш класс валли ламинатпа кӑларап. Сирӗн Пӑлхара лайӑх кайса килмелле пултӑр. Тавтапуҫ, эп сире те чӗнесшӗн. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Килӗр, пӑхатӑр, вӗҫ, хӑвӑр йӗркелетӗр. Тата кӗтӗпӗр ку студире. Ҫакӑнпа эпир хамӑр кӑларма вӗҫлетпӗр. Тепӗр тӗл пуличчен.